Nuestro canto vamos andando caminos, cabresteándole al destino que nos va marcando la suerte. Desde lo más profundo del monte con su aroma vegetal, ya viene pidiendo cancha este mensaje musical. Para el hachero, el peón, el mensual o el curtido labrador, al que lucha con amor cultivando nuestro suelo, para aquel gaucho argentino montado en su redomón, a la mapera, al fogón que habla de patria y coraje, donde hay tropilla, obraje y ranchos con puerta al sol, allí está nuestro corazón, más chamamecero que nunca, para que no quede trunca nuestra gaucha tradición. Entre matorrales, pampas y esteros, voy atravesando los bellos campos, siempre firme y al tranco con mi oscuro montado, le pongo el pecho a la vida, seguro y bien enhorquetado. We'll be right back.
Ya va llegando el mes de agosto, se prepara el paisanaje. Habrá jineteada y de la mejor, allá en la escuela 25, ojo, pago de Mojones Sur. Don Tito Prey y su gente ya trabajan con gran pasión, porque no es con cascaritas de ajo que se honra la tradición. Hay que ser bien varón, con un sentir nacional, siempre listo pa' cualquier gauchada, luchador y bien nacido, para que sirva de ejemplo a nuestra juventud, que muchas veces cambian las pilchas gauchas por cualquier trapo extranjero. ¡Ojo, don Tito Prey! Para usted nació este chamamé sentido, por haber nacido argentino, y pa' mejor casi nada de los pagos de Entre Ríos. En Apóstoles, Misiones, en Garza de Ramas Verdes, sobre la Tierra Bermeja, Curú que se va tostando en la canchada caliente, es cubertero empeñado por encontrar la siguiente para alfombrar de oro verde a su tierra misionera. Luego la mente afiebrada de un mensú tarifero se hizo eco en el delirio que trae la borrachera. Y esa visión concebida llegó hasta la ranchería, inundando los yerbales con su extraña brujería. Cobriza calle convertida en yerbatales.
cruzada de diversos matices, cruzando estación raíces con la aceite de encontrar. Allí hay un puesto caminero cuyo personal es de ley para don Marcelo Fabre y toda esa gente haité, como también nombraré a don Juan Oscar Montaña, paisanos que se dan maña para resolver cualquier embrollo. No quiera pasarse de listo al mostrarle la papeleta, conocedor de su oficio, ante cualquier duda o situación, ya le atracan el camión para hacerle la boleta. Nunca jamás se le ocurra y me los quiera coimear, porque no es como lo pintan, no se vaya a equivocar. Si anda lejos del pago y las rutas lo han extraviado, pregúntelo más sin cuidado, seguro lo han de orientar. ¡Ojo, che, gente, digo yo! Para ustedes ya salió tecleando este chamamé y este macho zapucay, que a lo pampa les dejaré. Porque he visto como quiero, bien aludo mi sombrero, cintillo ancho y barbijo, unos bordados prolijos que hacen juego en mi campera, y soy feliz donde quiera, debajo de este amplio cielo, que formo con mi pañuelo el color de mi bandera. We'll be right back.
se alegren los paisanos, que el viento calme en su andar. Pues queremos escuchar, y es bueno que lo recalque, a ese cura luchador y su edición Tomando Mate. Es el padre Marcelino que con música del litoral ya se ha ganado un sitial en este suelo argentino, defendiendo lo genuino, lo auténtico, lo regional, movido por un solo ideal, su vocación de servicio. ¡Qué orgullo para don Serapio y doña Ramona de Moya! Duro es el camino que ha elegido a seguir, pero Dios lo ha de asistir en cualquier tribulación. Como se da la ocasión para ayudarlo en su fe, le dejamos este motivo, los majestuosos del chamamé. Por lo nuestro, cada cual a su manera, siempre abierta la tranquera para tan noble intención. Si gusta de sencillar, entreno más sin golpear, estará encendido el fogón. Allá en el Chito Beltrame, al tercer domingo de octubre, hay un campo que se cubre con un amor tan supremo. A las madres recordaremos con cariño sincero y fiel, junto a los gauchos del Montiel, alzando en alto las copas, brindaremos ese día con sentimiento profundo. Gracias te damos, Señor, por todas las madres del mundo. We'll be right back.
interpreta como venga el potro de la vida. Alguna vez ha de brillar el sol para calmar la tormenta, pero si un día el destino se presenta en que no pueda ver la luz, al cimbronazo lo estaré esperando entre el riñón y la cruz. Lázaro Blanco, quiero brindar mis canciones reflejadas en los botones de mi entrerriana acordeón y dejar de corazón un chamamé sentido con el galope tendido de su fogoso caballo, tordillo felicianero
colores llamador del rayo, refusilo de los montes que das calor a la huella, sos el chasqui de una estrella, para un parte milagroso, Lázaro Blanco, famoso, que a todo tiendes la mano, te dedico un chamamé por gaucho y por entrerriano. Sucedió un 9 de abril de la semana pascual. Se apagó su luz puntal y callaron los crestines. Se fue don José Lavín, a él queremos recordar. El mediodía quedó vacío en la tierra montielera, pues su voz clara y señera se fue a hablar con el señor, a contarles del amor de su gente bien campera. Fue en el año 96 que se llenó abril de tristeza, pues se nos fue la guapesa de ese cura luchador, auténtico evangelizador de gran temple y fortaleza. En aquellas frías mañanas el zorzal ya no cantó, la calandria enmudeció, los jilgueros se callaron, los cardenales no cantaron y hasta el ceibo entristeció. Esa radio del Montiel perdió a su creador, nuestro cura defensor del alma tradicional, amante de lo nacional, de lo netamente argentino y de la verdad difusor. Del departamento Villaguay conoció hasta los últimos rincones, ponchos, gauchos y facones lloraron en su partida. Fue dura la despedida, pero quedó en los corazones. ¿Cuántas veces galopó con su flete imaginario, con su Biblia y su rosario, mil caminos atravesó, a cumplir con el destino que el Señor le encomendó? Lucas Norte y Lucas Sur supieron de sus desvelos, de su mayor y gran anhelo por sembrar en todos los rincones y llenar los corazones de Jesús con su evangelio. Cura gaucho del Montiel, su gente lo bautizó, la misma que lo lloró en aquellos días de abril, cuando cayó su clarín y por siempre se marchó. Desde allá nos sigue guiando, como lo hacía aquí. En el cielo estará feliz, pues era un prototipo. Curas de ese tipo le están faltando al país. Gracias te damos, Señor, por el cura don José, que sembró aquí la fe, movido por un gran amor. Te pedimos su valor, su valentía y sencillez. Cura gaucho del Montiel, nunca te fuiste de la tierra, porque tu ejemplo se aferra al alma de los paisanos. Siempre tendiste tu mano repleta de bendición. Hasta siempre, José Lavín, te decimos de corazón.